sa avek zot. E nou ouver nou Labib dan liv de 1 Samuel, le chapitre 1er. 1 Samuel 1. 1 Samuel 1. Nou tou nou konn sa listwar la e nou pou repas lor sa zistwar la azordi. Amen. Zot gagn li, zot dir mwa. Amen. Zot gagn li? Amen. Mo fer lalektir. Mo version de Labib li kapav enn tipe diferan avek zot. Mo pe lir le liv dan Labib Thomson. E mo kapav fer lalektir. Amen. Il y avait un homme de Ramathaïm-Tsophim, de la montagne d'Éphraïm, nommé Elkana, fils de Jéroham, fils de Élihu et fils de Tohu, fils de Tsoph, d'Éphraïm. Le verset 3. Chaque année, cet homme montait de la ville à Silo pour se prosterner devant l'Éternel des armées, pour lui offrir des sacrifices. Là se trouvaient les deux fils d'Éli, Hophni et Phinées, sacrificateurs de l'Éternel. Le jour où Elkana offrit un sacrifice, il donnait ses parts à sa femme Pénina et à tous ses fils et toutes ses filles. Mais il donnait à Anne une double part, car il aimait Anne, que l'Éternel avait rendue stérile. Sa rivale ne cessait pas de lui causer du chagrin pour qu'elle se révolte parce que l'Éternel l'avait rendue stérile. Seki ena enn plim, zot kapav souligne le verset 6, nou pou koz lor la enn tipe azordi. Toutes les années, il en avait ainsi. Chaque fois qu'Anne montait à la maison de l'Éternel, Pénina lui causait du chagrin de la même manière. Alors elle pleurait et ne mangeait pas. Elkana, son mari, lui dit : Anne, pourquoi pleures-tu et ne manges-tu pas ? Pourquoi ton cœur est-il attristé ? Est-ce que tu ne vaux pas pour moi mieux que 10 fils ? Anne se leva après que l'on eut mangé et bu à Silo. Le sacrificateur Éli était assis sur un siège près du montant de la porte du temple de l'Éternel. Et l'amertume dans l'âme, elle pria l'Éternel et pleura beaucoup. Elle fit un vœu et dit : L'Éternel des armées, si ton regard s'arrête sur l'humiliation de ta servante, si tu te souviens de moi, tu n'oublies pas ta servante, et si tu donnes un garçon à ta servante, je le donnerai à l'Éternel pour tous les jours de sa vie, et le rasoir ne passera pas sur sa tête. Amen. Nou dir Dieu mersi pou so parol. Père, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Papa, pou to parol, e mo le glorifie twa, Seigneur Dieu, Papa, pour ta bonté, ta fidélité. Seigneur, c'est pas moi, mais c'est de l'Esprit. Holy Spirit, I welcome you. E mo demann twa ki so pep, Seigneur, twa to konn zot leker, seki zot bizin. Seigneur Dieu, mo priye twa ke set parol li kapav fer zot dibien dan zot lavi, dans le nom de Jésus-Christ. Mo loue twa, Papa. Mersi, Père. Amen. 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 Ena enn size ki Lesegner finn met dan mo leker, mo anvi partaz avek zot se matin. Me avan toute chose, mo rakont zot listwar, ti ena enn om ki apel Elkana, e ti ena so madam. Me ti ena enn lot kikenn, ti ena enn lot kikenn ki li ti pli kontan, sete Ann. E nou tou nou kone Ann ete lamama de Samuel, ki nou kone avek letan Samuel finn vinn enn gran profet omilie d'Izrael, e nou tou nou kone listwar kot finn termine, e nou kone osi kot la Die finn fer bann gran explwa atraver de Samuel. Zot la mem? Amen. Amen. Le size ki azordi mo pou retenir azordi enn kiksoz, e enn kiksoz ki pe arive dan letan modern aktiel. Zot la mem? Amen. Bann zenn pe gagn sa, nou pe pas ladan, me zordi mo anvi koz enn size ki fer vreman, vreman laktialite aktiel ki pe arive. Ti ena enn sertenn moman kot ti ena Ann. Mo pou vinn enn tigit la, atansion. Amen. Ti ena Ann, sete lamama de Samuel, kot li ti pe et persekite. Telman li ti pe gagn presion, li ti pe gagn presion, ariv enn ler, li plore, li al devan Leternel, li kriy ver Leternel. E ena enn size ki pe fer laktialite an se moman ki mo apel le mo angle bullying. Zot la mem? Frer, ki ete sa bullying? Ok, le mo franse, mo apel sa harcèlement. Ok? E si mo kapav met enn tem a sa mesaz la azordi, se bann dimoun ki manz lavi. Zot la mem? E mo pou koz enn kiksoz fran avek zot, mo pou lir enn verse de Labib, mo pou reouver Labib, epi mo kapav explik zot ki Leternel inn depoz dan mo leker. E se Die finn apel mwa pou koz ar zot, parski met enn zafer bien dan zot latet. Lavi apartir ki pe vini napa pou fasil. Get to kamarad, dir, lavi pa pou fasil. E kan lavi pa pou fasil, ena enn kiksoz, seki zot bizin enn zafer. Kan ou pe al lager, ki ou fer? Ou al koumsa? Ou bizin ekip ou. Ou bizin fini konn terin. Ena enn kiksoz ki apel dan larme rekonesans. Rekonesans, se kwa? Bann la avoy bann drone, avoy bann avion, fini al get an avans terin kouma ete. Kan fini gete, lerla bann la pou servi le stratezi neseser pou al an batay. Nou kretien, dan sa lemond ki pe ale la, nou pa kapav al an batay koumsa. Nou bizin fini prepar nou. Zot la mem? Mo pe fini dir zot bien an avans, met sa bien dan zot latet. Pa krwar ki dan lefitir pa pou ena persekision. Tir sa dan zot latet. Tou dimoun pou pas dan persekision. Frer, a Lil Moris, wi, mo kategorik avek sa. Parski avan larive de Kris, pou ena bann moman ki pou vreman difisil. Zot pe konpran mwa? Se nou devwar. Nou pa vinn la pou pas diber avek legliz. Nou vinn la pou averti. Nou vinn la pou dir, nou vinn la pou prepar zot. Konpran mwa bien. Amen, amen. Tou dimoun fasil pres enn mesaz de laprosperite. Wi, laprosperite, eski pou prepar twa lor sa bann kiksoz la? Nou pou et beni, Die pou beni nou. Amen. Amen. Seki Die ansegn nou dan so parol, pa galoup deryer finans, pa galoup deryer kas, galoup deryer li. Kan to swiv li, tou kiksoz seki to rode, to pou gagne. Amen. Ki serti to gagn tou kiksoz. Ah, frer, mo ti reve roul enn BMW. Kan Zezi Kris reste, ou pe roul, kontign roul dan BMW, ou res la. Zot pe konpran mwa? Mo kapav fran avek zot, mo pa kone kifer mo pe dir sa. Ki serti nou ranz enn gran lakaz ki dan bann lasam zame nou pou ale. Zot pe swiv mwa? Nou bizin tou se soz. Mo pa kont. Me li inportan le sali de nou nam premie kiksoz. Amen, amen, amen. E seki pou arive dan sa lemond la, nou pou gete. Dan lekol, tou bann zenes, zot kone, bann zenes, kouma dir bullying, bann la dir, "Wi, frer, sa, sa." Bann kikenn ki pa konpran bullying, mo pou explik li an kreol. Ena bann presion, ena defwa, ena bann kiksoz ki vinn mem de bann manm de ou fami pros avek ou, ki telman pers ou, delo fini, lapay reste. Zot la mem? Nou pou koz fran e kare kare zordi. Zot la mem? Amen, amen. Nou ouver nou Labib. Mo telman kontan sa verse la, mo panse si sak fwa mo prese, mo pou lir li pou fer zot rapel. 2 Timote sapit 3. Amen. Zot kone lor ki nou pou koze. Amen? Amen. Epi, mo pou rant dan le tem di size. Zot la mem? 2 Timote, le chapitre 3, le verset 2. Nou tou nou konn sa par ker. Wi. Nou pou al dousman, dousman. Zot la mem? Tous to mem, e koz ar to mem, dir, Bondie anvi fer mwa vinn for. Zot la mem? Die anvi prepar nou, fer nou vinn for. Si Die anvi fer nou vinn for, mo anvi fer zot konpran enn kiksoz bien. Die parl a set legliz e Die dir nou koumsa, atann mwa. Si Die anvi fer nou vinn for, parski lager la pou feros deor. Akoz sa ki zot apel Seal Church. Amen. Zot la mem? Die anvi prepar so legliz. Pa mwa ki swazir sa nom la, nou kone kot lorizinn di nom vini. Amen. Se Die limem. Die ti donn enn vizion. E mo vreman krwar mo pou tap enn ti kout marto, inn ariv ler. Mo kapav fran, mo pou servi enn kontex bien pou sa kapav pase, bien trankil. Fode pa nou bann kretien ki kapon dan sa. Amen. Zot la mem? Parski poukwa? Nou gete, le liv de 2 Timote sapit 3, le verset 2. Sache, le verset 1, sache que le dernier temps, le dernier jour. Eski zot dakor nou dan le dernier jour? Amen. Ki pou arive? Surgiront des temps difficiles. Eski linn dir tou zafer pou fasil? Non. Savedir, dir mo bizin prepar mwa. Amen. Car les hommes seront égoïstes. Zot get zis pou zot. Si enn dimoun vinn egois, mo pa kone si pa zot deza zwenn enn dimoun ki egois. Kan li get zis pou li, si fale li mars ou prop latet, li kraz ou lipie, me selman li pou get zis pou li. Indirekteman, li move. Zot dakor avek mwa? Amen. Amis de l'argent, li kontan kas. Li move. Zot dakor avek mwa? Fanfaron. Fanfaron, se kwa? Fanfaron, se bann dimoun ki koz gran, gran koze. Zot la mem, zot trouv enn drom vid. Kan zot tape, fer boum. Andan pena nanye. Dan dernie tan, pena boukou dimoun koumsa. Amen. Koz gran, gran koze. Me selman leker poul. Zot korek? Amen. Amen, amen, amen. Orgeye, zot la mem, orgey. Orgeye, kontan le mwa, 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 mwa. Mo ena de, trwa mo, mo pou fini. Blasfemater, nou tou dir blasfemater. Servi so labous koz bann koze. Rebelle à leurs parents, ingra, nou tou dir ingra. Ou kapav fer konbien kiksoz, ou tir ou leker, ou donn li. Me selman ki pou arive? Li pa pou rekonesan. Ou fer koumsa pou ed li. Pa pou, frer, mo vwazin koumsa, mo fami koumsa. Li normal. Oh, li normal, aster. Amen. Zot konpran mwa? Inn ariv ler pou grandi. Tou seki mo dir, inn ariv ler pou grandi. Zot kone ki problem ena a Lil Moris? Mo koz, mwa Morisien. Mo pa enn Angle, mwa Morisien. Mo pe koz pou mo pei. Nou ena enn move problem a Lil Moris. E le problem a Lil Moris, nou bann Morisien, nou les nou afekte tro vit. E Die pou tir sa zordi. Amen. Pa mwa, se le Sintespri. Amen. Bizin aprann, bizin grandi. Zot la mem? Mo desann anba, mo vini. Insensible, implacable, calomniateur, sans frein, cruel. Nou tou dir kriel. Mo pou aret lor sa mo kriel la. Labib dir kouma dimoun pou vinn kriel. Zot la mem? Poukwa? Parski dernie tan, sakenn pou get pou li. Dernie tan, pou ena lamour de larzan. Dernie tan, pou ena sakenn pou vinn egois, orgeye. Ekout mwa, ekout mwa. Mo pe parl de bann zan di deor. Li kapav afekte kretien, wi, si ou pa veye. Fode pa ou trouv ou ladan. Parski si ou trouv ou ladan, ou pa pou ena plas dan le royaume de Dieu. Labib kler, le liv de Apocalypse, chapitre 21, li dir koumsa, deor les chiens, les enchanteurs, les magiciens. Die pou met zot deor, bann manter, tousala Die pou met deor. Amen. Fode pa nou bizin veye, dir mo bizin veye. E zordi, mo pou explik zot keski se pas dan letan modern la, nou pou fer fas ek bann dimoun parey. Kan mo rant dan travay, dimoun pou vini, pou vinn dir ou tou kalite kiksoz. Zot la mem? Dimoun pou vinn bles ou. Ou bizin prepare. Amen. Prepare kouma, frer, mo mars ek enn marto dan mo pos? Non. Prepar ou mem. Ou bizin met bann bouklie, prepar ou leker. E zordi sa mesaz la, li apartenir a sa legliz la. E mo anvi partaz sa avek zot. Ti ena Ann. E Ann pou montre nou le sekre, nou pou get listwar de Ann. Nou pou aprann le leson ki Ann pou montre nou. Ann ariv enn sertenn moman de so lavi, li koumans fatige, li ti plin, parski poukwa? Parski ti ena tro presion kont li. Li pa ti pe gagn zanfan. Kan li pa ti pe gagn zanfan, so rival ti pe manz so lavi lanwit lizour. E si nou lir dan zot version de Labib, li dir apre, ane apre ane, ane apre ane, sak fwa, sak fwa, li manze, li manze, li manze. Me zordi, inn ariv ler pou nou prepar noumem. Zot pre? Mo rant dan le creux du message pou explik zot enn zafer. Poukwa? Ou kapav dir mwa koumsa, frer, mo gagn boukou batay, mo pa kone poukwa Die donn sa mesaz la, mo kone poukwa mwa. Parski lepep pou bizin gagn sa mesaz. Amen. Frer, kifer mo gagn sa kantite problem la? Mo fami kont mwa, mo tann koze, mo tann bann koze ki bles mwa. Frer, ena defwa mo asize, mo plore, wi. Zot la mem? Nou bizin fer fas ek bann sirkonstans. Dir, mo bizin fer fas. Ce n'est que quelques jours, enn ofisie, li vinn avek mwa, li dir mwa koumsa, "Hey, to paster?" Mo dir, "Wi." Li dir mwa, "To parl an lang, twa?" Mo get li. Pou mwa, zot bizin pre. Dir, "Wi." Bon, mersi, nou aret la, li dir mwa, "To sir?" Fode zot pre. Pou ena sa, met sa, tous to latet, dir pou ena sa. Amen, amen, amen. Kan mo rant dan biro, mo dir mwa, "Mo ti kone to pe arive." Get to zafer, twa, mo pe lir, mwa. Zot bizin pre, dir mo bizin pre. Pou ena bann moman vreman difisil, kot zot pa pou kapav siporte. Krwar mwa, mo pe dir zot. Me nou bizin prepar nou. Amen. Zot la mem? Premie, tou seki mo dir premie. Kifer sa madam la, Penina, li pa kapav get Ann, li manz so lavi, sorry lexpresion, mo bizin koz kreol, zot pe konpran? Li bouli li, Lot mo ki parle ankor, li arsel li lanwit lizour, kifer? Mo pou donn twa larepons, kifer bann la arsel twa. E kifer toultan momem? Dan travay la toultan momem, dan fami la pena lot dimoun apar sa. Ena defwa nou anvi kre enn mannkin, nou met la, nou sove, nou ale. Mo pa kone sipa mo pe koz dan lavi de bann sertin dimoun. Toulezour zis momem, dan travay zis momem, li sinp, li sinp, li sinp. Zordi dir Die pou ouver mo lizie. Zot kone kifer sa bann dimoun la pa kapav get ou? Li sinp, parski bann la zalou. Amen. Me si bann la zalou ou, me kifer ou bizin afekte ek zot? Konpran mwa? Bann la zalou, bann la pa kapav trouv ou. Bann la gagn ner kan trouv ou. Bann la kan ou met enn parfin, kouma bann la santi sa parfin la, tou kiksoz vire anba lao. Kifer? Kifer? Kifer kan ou pe marse dan lekol, bann zanfan, e bann zenes, tann mwa bien zordi. Se enn bon sign kan bann la bouli twa dan lekol. Parski seki dan twa pe rann zot malad. Amen. Si to konn to prop valer, to kone ki to ete, to pa pou al fatig twa avek sa bann dimoun. Amen. Ann, ariv enn sertin moman, sete lexanp de Ann. Ane apre ane apre ane apre ane, li manz, li manz, kifer? Se sa, parski Elkana ti kontan li plis ki lot la. Amen. E larezon kifer bann la manz twa, dimoun to fami koz twa, kifer? Inn ariv ler mintnan, problem la se pa avek zot. Inn ariv ler mintnan pou ouver zot lizie. Problem la, seki dan zot ki pe agase ar twa. Bann la zalou twa. Bann la ayir twa parski zot zalou twa. Savedir kan to pe marse, to trouv dimoun pe koz to koze, li sinp sa. Zot kone ki zot bizin fer? Mo pou dir zot taler enn ti moman, zot tou pe get mwa gro. Mo koz kreol. Pa kas latet avek zot. Amen. Lontan mo rapel, li bon, sa finn arive, akoz sa ki mo vreman apresie, mo vreman kontan tou bann ansien de legliz, parski seki bann la finn pase, nou pa'nn pase. E atraver de zot ki zordi nou la. Amen. Mo rapel lontan, bann la ti pe apel legliz, legliz bisiklet, parski devan legliz, ena zis bisiklet. Zot la mem? Gloire à Dieu, zordi kan ou pe ale, mo parking vwazin si pe dir nou, "E, sorti la, tir zot loto la." Parski poukwa? Die pe beni. Amen. Zot pe konpran mwa? Zot pas dan sirkonstans kot nou, nou alez la. Kan zot alez, lontan, bann la ti pe, kan pe prese koumsa. Bann la pe avoy ros, pe kraz legliz. Ou pe kontign priye ou. Bann la finn pas dan tou sa bann sirkonstans la. Zot la mem? Me si bann la pase, zot dimoun, me kifer kan ou pe marse lor lagar, ou trap ou Labib, ou pe vinn legliz? Ah, mision! Bondie dir mwa, mision. Kouma ou kasiet sa Labib la? Non, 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 non. Non, non, non. Nou bizin koumans prepar nou pou se soz. Pou ena boukou pli pir ki sa. Kan to pe vini, e zordi mo donn zot repons. Kifer zot fami manz zot lavi? Mo koze kouma mesaz la, tem mesaz la, manze lavi. Kouma fer fas manze lavi? Ok? Kifer bann la, mo pe koz inpe kri pou tou dimoun kapav konpran. Zot pe swiv mwa, mo pe sort an deor kat. Amen, amen, amen. Mo pe gard le mo exak pou zot tou kapav konpran. Nou Morisien, zot Morisien? Amen. Zot sir? Amen. Kifer ariv sa? Parski konpran zordi, konpran tomem, ki twa to pa parey kouma lezot, e ki twa to pe agas bann la. Amen. Li sinp. E mo pran lexanp, just download it from heaven. Amen. Mo pran lexanp, me si ena enn lisien atase pe zape, ki ou fer, ou zape osi. Li inn atase, papa, les li. Si li kas lasenn la, si ou ena ou lipie, ou ena enn baton, les li. Boukou dantre nou, bann paran, mo anvi koz sa, mo pe koz sa pou mwa osi antan ki paran. Kan de soz e sirkonstans arive, boukou de fwa, nou pa dir nou zanfan, "E, parski bann la pe zalou twa." Si enn kikenn pe pas sa dan sa lasal la, tous tomem e dir, "Bann la zalou." Amen. Right? Nou met enn pwin la. Zot la mem? Mo kapav kontigne? Le sirkonstans ki to pe pase dan to fami, dan to lakaz, dan lekol, kot to ete, parski bann la zalou twa. Aster si bann la zalou twa, ki to kapav ena dan twa pou to gagn agase twa? Personn pa pou koz amen. Mo pa tann amen, pa Ofet, kan ariv sa, to bizin kontan e rezwir twa. Amen. E frer, li pa'nn invit mwa pou so maryaz, be les li, papa. Parski to prezans pou agas kiksoz laba. Atansion, bann la koumans sonn laklos, tou pe sove, pe ale. To prezans, mo kapav fran, mo abitie dir sa, e mo pou fran, pardonn mwa, mo santi pou dir li, mo pe per pou dir li, mo bizin dir li. Bon, zot pre? Amen. Zot mank manze dan lakaz? Amen, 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 amen. Zot pe dakor avek mwa? Amen. Li pa'nn invit twa pou maryaz, so maryaz pou fer, les li fer, papa. Amen, amen. Aret fer kouma zanfan, li pa'nn invit mwa, li pa'nn met kart kot mwa, li pa, les li. Amen, les li. Amen, amen, amen. Pa de problem. Kan pou ena maryaz dan legliz, nou pou invit ou. Amen. Ase. Tir sa. Sanz sa nivo la. Mo pa pou invit twa parski dan mision bien bon, Bondie beni twa. Amen. E twa dan mision, twa, tansion, dir seki to dir, get to zafer. Amen, amen. Ariv twa kiksoz, pa dir mwa, oh non, pa pou Die pou protez mwa. Amen. Swa for. Zot la mem? Amen. Die anvi ranforsi zot. Amen. Dimoun pou dir twa tou kalite. Ekout mwa. Akoz sa, enn kikenn ki abitie dir sa, akoz sa ki Bondie donn nou de zorey. Kan li rant enn kote, li dir sot pa, pa gard nanye dan leker, les li. Ena defwa li dir, mo pase ladan mwa osi. Zot la mem? Me selman, ena defwa pas balie, les ale. Parski pa akoz li to lape, twa, al gate. Zot la mem? Mo koz ek tou bann misie, bann madam dan lakaz. Mwa, li ki fer mo pe dir sa. Kan zot sorti dan enn plas, zot vini, zot enn kikenn ranpli ou latet avek sipa A, B, C, D, kit li laba mem, parski pa sa dimoun la ki pou vinn gat ou lakaz, ou fwaye. Zot la mem? Kan rantre, we, to mama dir mwa, li vinn dir non. To fwaye, pa pli inportan ki sa bann kiksoz la? Amen. Les sa laba. Zot la mem? Pran enn baton, kros kot ou laport. Kan ou pe rant dan ou laport, ou kros tou problem, apre ou rant dan lakaz kote. Amen. Ou problem travay, ou problem ninport ki, kros li lor laport, apre ou rantre. Parski ou zanfan, ou madam, ou fami, ou misie pa merit sa. Amen. Si ou gagn problem laba, se laba, kan ou rant ou lakaz, sanze. Amen, amen. Zot la mem? Oh. Bon, les mwa koz avek enn kikenn dan sa lasam. Zot la mem? Zot pre? Amen. Mintnan, lane, dir, tou seki mo dir, lane apre lane. Zot la mem? Die ti donn mwa sa revelasion la, mo partaz sa avek zot. Ok, met li la. Seki mo pou dir zot mintnan, dir sistem ki lediab travay, dir. Nou bizin konn so bann stratezi. Amen. E pou mwa, le stratezi di diab, e seki larevelasion Die donn mwa, mo pran, oh. Seki Die finn revele, mo pou explik zot sa antan enn pie koko. Nou trouv enn pie koko, Moris ena boukou pie koko. Le stratezi d'enn pie koko, pou kas enn pie koko, ou kone kouma sa se pas, li difisil pou kas enn pie koko. Me boukou de fwa, nou trouv dan enn siklonn ki enn pie koko li kapav kase. Zot la mem? Kan divan soufle, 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 get zot pe trouv li la. Zot pe trouv li la? Soufle, soufle, ariv enn ler, kouma sa pie koko la, mersi fi. Kouma sa pie koko la kapav kase? Swiv mwa, mo pou explik zot. Pie koko, li fleksib. Zot dakor avek mwa? Nou pou trouv enn verse de Labib, mo pou apiy sa pou nou tou nou kapav konpran. Pie koko, li fleksib. Le stratezi de ladverser par rapor pou zet enn zanfan Bondie, li avoy bann problem kouma bann vag. Tou seki mo dir vag. Zot la mem? So sistem sa. So fason fer. Zot pa, zot deza trouve kan zot gagn latak, zot gagn enn, gagn de, gagn trwa, gagn kat. Lot vini, kan fini, zanfan pa bien, trouv lot problem vini, fami isi, laba. Li avoye, so fason de fer. Mo pou explik zot poukwa e kouma li fer sa. Zot la mem? Kan enn pie koko, li telman dir ki pa fasil kase. Boukou pie koko dibout, me boukou de fwa, nou trouv bann pie koko, swa bann pie palmis, siklonn finn kapav zet zot. Kouma siklonn finn kapav zet zot? Parski kan divan la soufle, li pa fini verse, Si divan la kontinielman kontign soufle, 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 kan li finn verse, li kontign soufle, li kas sek. Zot la mem? Li parey kouma nou lavi. Lediab anvi zet twa anba. Regard listwar de Job. Kan enn fini, lot fini, lot fini, lot fini, ba, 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 ba. Li amenn li kao total. Se le stratezi di diab. E mo anvi ankouraz ki frer, pa fasil sa frer. Sa kantite latak la, wi, linn sort pou twa. Zot la mem? Dir, linn sorti pou mwa. Me mo pa per li. Parski seki dan mwa, li pli for, li pli for ke selwi ki dan lemond. Zot la mem? Me ena enn gran kiksoz ladan. Le sekre d'enn pie koko, swa enn pie palmis, so gran sekre, kan li verse, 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 si li resi redres enn sel kou, so lakok vinn inpe pli fleksib. Verse, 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 divan nek aret soufle, nek kouma li redrese koumsa, lot prosin divan vini, reapiy li, li vinn inpe pli fleksib, pli fleksib, pli fleksib. Ziska divan la soufle, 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 li pou red. Le sekre de sa pie koko la, se redrese. Amen. Zot la mem? Tou sa kamarad li drese partou. Amen. Ouver Labib. Le liv de Psaume 145. Le verset 14. Bien, nou pou aprann enn sekre zordi. Psaume 145, verset 14. Thank you, Holy Spirit of God. E kan Die finn revel mwa, mo dir, "Wow." Zot la mem? Mo ankouraz tou bann dimoun ki pe fer fas ek bann sirkonstans. Enn deryer lot, zot kapav trouv finans, enn ti moman lasante, enn ti moman. Lediab inn sorti pou twa. Pa bliye le liv de Jean, chapitre 10, verset 10. Lediab, li kouma enn lion rizistan, cherchant qui dévorer. Li rod sorti pou twa. Me mo pou montre zot kouma fer fas a sa sirkonstans la. Zot la mem? Amen. Le Saint-Esprit pou montre zot. Le liv de Psaume 145, verset 14. L'Éternel soutient tous ceux qui tombent. Zot la mem? Et redresse tous ceux qui sont courbés. Zot kone ki dan Labib dir nou koumsa, si enn zis li tom set fwa, Die relev li. Zot la mem? Mintnan, ena enn kiksoz, seki zot bizin aprann. Omilie de bann sirkonstans, zot bizin fer maximum pou lediab pa kraz zot. Fer maximum pou redres omwin enn fwa. Kouma pou redrese? Li sinp. Frer, sirkonstans la, si to mem to ris lakord, mo pran lexanp, enn pie koko pe verse, ou atas enn lakord, ou ris li, ki pou arive? Li pou kase. Boukou de fwa dan noumem, nou zet noumem. E sitiasion pa fasil, mo plin mwa, mo plin mwa, mo plin. Ah, Bondie, pran mo lavi ale. To'nn pran lakord, to'nn atas twa, to'nn rise, samem ki pou ariv twa. Si omilie de set sirkonstans, get Die dir, mo soutenir seki pe tonbe. Mo pou redres, Die dir, Leternel, mo pou redres seki kourbe. Li inportan dan to sirkonstans ki difisil. Regarde qu'est-ce qui se passe. Regarde qu'est-ce qui se passe. Swiv, swiv, swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa. Lane apre lane apre lane apre lane, Ann ti pe et persekite. Ariv enn zour, nou tou dir enn zour. Li dir, to kone, mo plin mwa sa aster. Mo pou al a la mezon de Leternel, mo pou al devid mo leker. Amen. Zordi se to zour. Mo pa kone dan ki sirkonstans zot pe kapav pe pase, me ena li vle pou redres twa zordi. Kouma pou redrese? Dibout avek enn parol de kouraz. Sa sirkonstans la pe bes twa, pe bes twa, nek dibout dir kouma to kone, mo pou repran kouraz. Fer lot la tande, zot kone kisannla. Amen. Fer li tande, dir li, konfes a to lam. Mo ena enn vers, mo extra kontan sa verse la, le liv de Psaume 45, kot la, David koz ar limem. Oh mon âme, kifer to'nn abes twa, kifer to pe feb? Redres twa, repran lavi. Koz ar tomem, tous tomem, ena enn moman mo bizin koz ar momem. Samem sekre la, dir enn sekre sa. Inn ariv ler pou koz ar tomem, ariv enn moman kot vreman to down. Dir kouma mo pa pou zet zam, Die avek mwa. Amen. Kouma to konfes sa, lediab pe tande li, to redrese. Li pou avoy lot divan li, me to pou vinn pli for. Amen. Boukou de fwa par nou prop labous, Nou zet noumem. Que la lumière soit et la lumière fut. Normal que je sois tombé, to pou tonbe. Me si to koze que je sois redressé, trouv enn moman koz dibien lor twa. Amen. Sakenn pou li. Si enn kikenn tande, pa fer nanye. Poz lame lor to leker, koz enn bon parol lor twa. Si to dekouraze, dir mo pou remonte. Si to'nn afebli, dir mo pou repran lafors. Si to malad, dir mo fini geri. Koz enn bon parol aster la, o nom de Zezi Kris, dan to lavi. Koze, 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 koze. Koze, koze, koze. Koz ar tomem. Mwa, si zot ti dir mwa fer rap, mo lavwa ti pou tande par deryer. Seigneur, que je sois guéri au nom de Jésus-Christ. Koz enn bon koze lor to lavi zordi. Thank you, God. Per, mo priye twa, Segner Die, ki twa, tomem, to pe redres seki pe kourbe. Remet zot, Segner Die, Papa, sur cette bonne voie, Papa. E mo kone, Segner Die, lediab pa pou kapav zet zot, parski zot pe repran lafors azordi, au nom puissant de Jésus-Christ. Mo loue twa, Segner Die, Per. Mersi, Segner Die, Papa. Amen. De, trwa ti pwin, mo pou termine. Les mauvaises paroles, konpran bien la source de bann move parol. Si to vwazin koz mal de twa, pa ayir to vwazin. Parski lediab pe servi li pou fer twa ditor. Nou batay pa kont laser e lesan, me kont tou bann lespri, bann prinsipote dan lemond spiritiel. Zot la mem? Deziem soz ki mo anvi koz avek zot. Bann latak didiab, li vinn kouma enn vag. Met sa bien dan zot latet, ankadre sa. Si fale met enn kad, kol li lor latab de to leker. E rapel twa, kan to trouv enn zafer pa bon, li pou kontign avoye la, li pou rod zet twa anba. Me dan sa milie la, dibout, koz enn parol, redres twa. Repran lafors e koze, to dir. E li inportan, tou seki to dir, li pou vinn dan larealite. Zot la mem? La troisième chose, c'est que, au milieu de bann sirkonstans koum sela, mo finn remark enn zafer, mo retourn alafin pou zot kapav konpran listwar omilie. Mo extra kontan Labib, parski mo kapav lir enn zistwar alafin, mo kapav konpran li omilie. Zot la mem? Ann pa ti ena zanfan. Zot dakor avek mwa? Eski alafin, li resi gagn benediksion? E pa zis sa, sa zanfan la finn fer bann gran explwa pou Lesegner. Zot la mem? Mintnan, omilie, akoz enn dimoun inn plore. Si Ann konn so benediksion alafin, eski zot ti pou dakor avek mwa ki Ann pa ti pou plore? Koz ar mwa. Amen, amen, amen. Si li trouve ki Die pou donn li enn zanfan, Die pou beni li, eski zot krwar ki omilie, li ti pou ariv enn moman, akoz so rival ti pe koz sa kantite la kont li, pe bles li, eski li ti pou plore? Non. La solution, kan dimoun pe koz mal kont twa, ce n'est pas de pleurer, ni pa manze. Si enn dimoun pe koz mal kont twa, pran kat, sink take away, to met lor to latab. Amen. Zot pe konpran mwa? Parski li pou enn laport. Konpran mwa bien, konpran mwa bien. Tou latak didiab, se enn laport pou enn benediksion. Amen. Mo redir, tou latak didiab, to pe gagn latak lor to lavi, lor to fwaye, to pe gagn latak lor to lasante, se enn laport ki Die pou ouver si to persevere, de benediksion ki pou atann twa devan. Amen. Get listwar, li plore la, alafin ki arive, li gagn pa zis Samuel, li gagn plizier zanfan. E so zanfan vinn kouma enn lerwa, enn ziz an Izrael. Atraver de so perseverans. Zot la mem? Amen. Mo anons zot enn kiksoz. Lediab pou servi dimoun ki pli pre pou zet twa. Mo fer fran. Dimoun ki ti so fami mem. Enn. Kisannla finn vann Zezi? Zida Iskariot. Pli pre ar li. Zot la mem? Wi. Fer atansion, parski kan to pou pli koste avek Die, dimoun ki otour, pli pre avek twa, pli fasil pou zet twa. Se enn stratezi de ladverser. Zot la mem? Me mo pou fini dir zot bien an avans. La haine est un péché. Pa ayir sa bann dimoun la. Amen. Kontan zot. Kontan zot, sa bann dimoun la. Parski zot koumadir enn marionet dan lame d'enn kikenn ki pe zwe kont to lavi. Se le diab an personn. Zot pre? Mo kapav kontigne? Si manna pa ti vann Zozef, zot la mem? Si manna pa ti vann Zozef, ki ti pou ariv o pei de Lezip e le pei d'Izrael? Tou dimoun ti pou mor ek lafaminn. Zot la mem? Si manna pe vann twa, demin to pou enn sours lavi pou sa bann dimoun. Amen. Sa mem dimoun ki pe dir, "Ta, to pe al dan mision, mo pa pou siport twa." Kan sorselri tap so laport, premie dimoun li pou galoupe vinn. Twa, to pou lasours de lavi pou sa dimoun la. Amen. Me dan sa moman la, mo kone, frer, li difisil. Wi, li difisil la. Me eswiy to larm, manze. Amen. To pe konpran mwa? Eswiy to larm, manze. Parski si to pou atriste twa, kan to pou atriste twa, li pa pou avans nanye an benediksion la. Laport la, konpran mwa bien. Le liv de Jérémie 29:11. Boukou dimoun panse Die ena bann move proze pou zot, se fo. Tir sa dan ou latet. Die dir, "Car j'ai des projets de bonheur pour toi, non de malheur, pou donn twa enn lavenir avek enn lesperans." Zot la mem? Amen. Die anvi beni twa. Me si dan sa moman de troub la, mo kone, mo mem dan bann moman de troub, mo'nn deza plore. Me pa bliye ki ladan mem trouv to benediksion. Dir dan sa sirkonstans la. Sirkonstans la. Mo pou trouv mo benediksion. Tous maximum dimoun, dir dan sa sirkonstans la, mo pou trouv mo benediksion. Zot la mem? Amen. Amen. Mo terminn avek enn dernie kiksoz. Mo terminn avek sela. Swiv mwa. Maintenant, réjouis-toi. Si to pe plore, aret plore. Si to pe atriste, aret atriste. Si enn sirkonstans pe dir twa pa manze, al manze. Amen. Repran lafors. Parski to bizin lafors pou resirzir enn lot kiksoz. Zot la mem? Amen. Maintenant, regarde Anne, qu'est-ce qui se passe? Mo pou et fran avek zot, e se enn lansegnman pou mwa e pou zot osi. Amen. Boukou de fwa, kan nou pas dan bann sirkonstans ki difisil, mo tir mo koler lor lezot dimoun. Zot la mem? Boukou tir koler lor zot paster. Bon, vinn lor la, la. Bon, mo dir zot, mo gagn enn ti bout pou mwa, mo met mwa ladan, amen, gloire à Dieu. Parski poukwa? Kan ti rant dan letanp, Eli, enn sakrifikater de Die, li pe trouv enn madam pe plore, li dir li, "Taye, to bwar divin dan legliz?" Li fek pas dan sirkonstans difisil. Tou seki mo dir la, la, ena benediksion. Tou seki mo dir. Li pas dan sirkonstans difisil. Zot la mem? Amen. Li pas dan enn moman difisil. Pou li, se vreman amer. Li pe rod enn kiksoz vreman profon avek Die. Enn kikenn vinn azout le dernie gout dlo sur la vaz. E finn dir li, "Aret sou dan legliz." Li ti kapav dir li, "E, get sa. Rann mwa enn servis, mo deza dan enn sirkonstans difisil la. Sa 4, 5, 16 vinn lor twa, rann mwa enn servis." Li ti kapav dir sa, parski li amer ladan. Me regard ki li reponn a Eli, "Mon Seigneur, ta servante, dan sa sirkonstans la, mo pe priye, mo pe kriye, telman mo leker pe fer mal, pa mo labous ki pe koze, se mo leker." Amen. Ena enn bon fason de parle malgre to pas dan enn sirkonstans difisil. Amen, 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 amen. Samem pou ouver laport, e zot kone ki Eli dir li, enn sakrifikater Bondie. Zot kone enn benediksion devan serviter Bondie, enn gran kiksoz. Amen. Eli dir li kouma sela, retourne, Dieu pou akord twa seki to'nn demande. Amen. Lane prosenn, mem ler, li gagn so zanfan. Amen. Zot la mem? Amen. Pa kan to pe pas dan bann sirkonstans difisil, pou servi li lor enn kontex bien kler. Si mama pe bouli twa dan lekol, gard twa kalm. Si to mama met enn dipin burgers, manz to dipin burgers. Amen. Pa plore. Si to vwazin, to fami pe manz lavi, trouv twa ere parski to enn zanfan Bondie. Amen. Zot la mem? Trwaziem soz, pa plore, gard twa kalm. Amen. Zot la mem? E aret reponn pou enn sinp ti zafer. Mo gagn ner, pa tous mwa. Zot konn listwar. Amen. Amen, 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 amen. Gard twa kalm. Zot kone, mo pou dir zot fran, dir mo pou aprann enn sekre. La plus grande défaite de l'ennemi, mo koz de lennmi, di diab, parski nou pa lennmi avek personn lor later. Kan to leve gramatin, to met enn sourir lor to vizaz. Amen. Amen, amen. Li dir, mo fer li tousala, be, hein? Mo'nn servi tou mo bann zarm, mo bann stratezi, mo'nn avoye kouma enn vag. To pe ankor pe riye? Ki mo pe bizin fer pou fer twa aret riye? Zis aler la, to pe pare. Alelouya. Zot amen? Amen. Dan sa bann moman la mem, rezwir twa. Amen. Parski labatay li pa pou twa. Amen. Amen. Labatay pou Lesegner ki davans inn fini dir, zame mo pou abandonn twa ni deles twa. Amen. Les li fer so travay. Zot la mem? Amen. E mo terminn an konklizion. Mo donn zot enn bon nouvel. La conclusion de ce message, to benediksion ki pou kraz to lennmi. Amen. Zot la mem? Pa bann kiksoz ki twa to pou ale, to pou lager. Non, non, non. Sa dimoun, mo pran lexanp, bann zenn, tann mwa bien. Kan to rezilta pou sorti pli bon ki lot la, li dir, "Eta, sa kantite mo fer li la, get li ta, li pe al liniversite, mo pe res la." Zot pe konpran mwa ki mo pe dir zot? To benediksion pou kraz lennmi. Pa bizin lager. Enn fwa Die ti depoz sa for dan mo leker. E Die ti dir, se to benediksion ki pou kraz lennmi. Amen. E mo pe pran sa sekre la, mo pe donn zot sa sekre. Amen, amen, amen. Kan Die pou beni twa, lezot pou gete. Lezot pou dir, kouma li'nn ariv sa? Ki li'nn fer? Kot li'nn pase? Ki minis li'nn al gete? Nou nek tous li, li pou dir, ki minis li'nn al gete? Sa lerla ou pe pase, nek tous so lepol. Kontan li. Dir, mo pena minis, me mo ena kikenn ki la. Amen. Zot la mem? Amen. Pa per, tous so lamem dir pa per. Zot konn lapwisans seki avek zot, zot pa pou per. Amen. E labenediksion de Ann, tou finn kwak, parski mo pa'nn tann okenn bout de listwar kontigne par rapor a set fam ki kapav presionn li. Li aret la mem, listwar la aret la mem. La mem, teng, pwin final. Zot la mem? Zot listwar ki pe et persekite, zot listwar pou kontigne. Amen. Seki pe opres twa, li pou. Parski lezour ki Die desid pou ferm enn sapit, kan li dir ferme, ferme. Me twa, to pou triyonfe. Amen. Zot la mem? Amen. Nou kapav met nou debout zordi. Amen.